Chasse au balcon à la maison. Prise 1. Voilà. Quelques coups de foudre. Wow. Attention. Il se rapproche. Normalement, je devrais aller chercher ma fille à l'école. Un petit paquet nuageux qui s'est formé sur le nord de l'Isère est en train de descendre chargé d'éclairs. Faible activité. Le rideau de pluie est un peu à côté de ma position. Désolé pour les fils électriques et les maisons. Rien de bien sensationnel. Peut-être une surprise d'un coup de foudre proche. Pourquoi pas. Activité intra-nuageuse. Ça va faire du bien au jardin.
Voilà, ça va pas durer longtemps. Salut Alexis. Ça a l'air de taper un peu plus au nord de ma position et ça descend tranquillement au sud. Pas l'orage du siècle, hein. Bon, un petit dernier là, que je puisse aller chercher ma fille à l'école. Plus grand chose. C'est une chasse de flemmard, autant pour moi que pour l'orage. Voilà, je pense que c'est bon. Très léger. Voilà mon véhicule de chasse. Hop. Dix minutes de pas grand chose.
Allez, à tout à l'heure pour de nouvelles aventures peut-être. Ciao.